Loron di'ak, loron kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hakarak informa ba ita-boot sira katak ohin ekipa Pombu Mutin kompostu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, Forsa FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, no mós husi Igreja nian halo simulasaun hahú husi aeroportu Nicolau Lobato Dili to'o iha rezidénsia Amu Papa nian. No ikus liu termina iha Palásiu Prezidente Aitarak Laran Dili. Simulasaun ne'e atu halo ensaiu ka halo preparasaun liga ho vizita Sua Santidade Papa Francisco nian, ne'ebé tuir oráriu sei vizita Timor-Leste iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Simulasaun ne'e ho nia objetivu maka atu halo preparasaun másimu liután, liuliu iha kestaun seguransa nian. Tanba ne'e atu hatene kona-ba prosesu ka simulasaun ba ohin loron nian, ami sei halo entrevista ho Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes. Bazeia ba planu operasaun konjuntu ne'ebé mak iha, ohin ami realiza simulasaun ba primeiru dia ninian, ita hahú hosi aeroportu. Depois de simu ita-nia Sua Santidade iha Papa, ita lori mai iha Nunsiatura Motael, i depois ita sai Nunsiatura Motael, ita simulasaun mai fali iha Palásiu Prezidente. Ne'e mak ohin ita halo ida-ne'e ba dia 9 ninian de Setembru. Ne'ebé ohin ita halo simulasaun ba kápsula 1, ne'ebé maka hahú hosi aeroportu, i ne'ebé maka hanesan komandante taktikál ho segundu komandante taktikál, ne'ebé maka organiza ita-nia membru sira tomak, hosi ita-nia polísia militár sira, batedór hosi polísia militár, ita hosi ita-nia CBTL, saúde, no mós ita envolve mós ita-nia THSTM, ita-nia eskuteiru sira, oin sira ne'ebé maka ita koloka iha dalan, hahú hosi aeroportu tama to'o iha Nunsiatura Motael ninian. Tanba ne'e mak ohin ita halo simulasaun husi aeroportu mai to'o iha Motael, i husi fali Motael mai to'o iha Palásiu do Prezidente. Ida-ne'e mak ohin ita halo simulasaun ba dia 9 ninian, dia 9 de Setembru nian. Depois tuir fali mai ita sei briefing hamutuk, ita haree fila fali, halo evaluasaun fali ba kápsula ida ohin ita la'o ne'e, keta iha mudansa buat ruma ita sei haree didi'ak. I tuir fali mai ita sei halo gladi tuir fali mai para atu nune'e simulasaun tuir fali mai para ita atu haree envolvimentu ba hotu-hotu ninian para atu nune'e iha tempu ida-ne'ebá ita bele simu ita-nia Sua Santidade Papa mai iha Timor. Simulasaun ba loron 10 no loron 11 nian kan pila? Kona-ba dia 10, simulasaun ba dia 10 ho dia 11 ninian, depois ita sei aprezenta tiha lai simulasaun ba dia 9 ninian, ba iha ita-nia komandu, hodi haree progresu de simulasaun nian ohin. I depois mak ita sei deside fali ba simulasaun dia 10 ninian, no mós simulasaun ba dia 11 ninian. Simulasaun ne'e hanesan parte ida hanesan ensaiu ka ou gladi ruma? Ne'e hanesan, simulasaun ne'e hanesan parte ensaiu, ita gladi para atu nune'e membru sira hotu-hotu ne'ebé mak envolve iha simulasaun ne'e, ou membru sira ne'ebé mak envolve iha momentu ne'ebá atu servisu responsabilidade ba iha hahú husi aeroportu mai to'o iha ba dia 9 ninian ne'e, hotu-hotu bele hatene ninia kolokasaun, ninia fatin, ninia pozisaun, formasaun hanusá, i didi'ak bele hato'o manán para hatene ninia fatin para atu nune'e to'o tempu ida-ne'ebá ita labele tan dúvidas, hotu-hotu pesoál ida-idak hatene ona ninia responsabilidade para oinsá maka nia bele halo nia knaar ho di'ak tuir planu konjuntu ne'ebé mak iha. Iha simulasaun ne'ebé ohin halo ne'e, mais ou menus, ekipa ida ne'ebé mak hanesan iha liña frente, liña klaran no liña ida ikus liu? Ita tuir kápsula ne'ebé mak iha. Ita tuir kápsula ne'ebé mak iha, ne'ebé mak sira ita-boot sira sei akompaña nafatin. Ohin informa, ohin ne'ebé mak ami halo simulasaun ne'e, ita-boot sira hatene ida ne'ebé mak iha oin, ida ne'ebé mak iha klaran, iha kotuk, tuir kápsula ne'ebé maka ohin ami ita-boot sira akompaña hotu ne'e. ekipa Pombu Mutin seidauk kompletu. Oinsá sira ne'ebé mak seidauk kompletu? Ha'u hakarak fó-hatene ita-boot sira katak ohin primeiru dia ke ita halo simulasaun ba dia 9 ninian. Ita seidauk envolve ita-nia munisípiu sira, tau sira koloka iha PAM Rute, hahú husi aeroportu tama to'o iha Nunciatura Motael ninian. Mas iha tempu mai, ita sei hatún orden, komandu konjuntu sei hatún orden ba iha munisípiu sira para atu nune'e sira bele hotu-hotu mai para koloka ba iha fatin sira ne'ebé mak terminadu. Hahú husi aeroportu tama to'o iha Motael, Motael mai fali iha Palásiu do Prezidente. Iha simulasaun ohin nian ne'e, saida maka komandante nota iha simulasaun no presiza hadi'a nune'e bainhira Aam Papa mai ne'e, ita bele simu ho di'ak? Ohin ha'u iha observasaun, hahú husi aeroportu mai, iha formasaun di'ak ona, maibé ita presiza hadi'a buat balu, depois ida-ne'e ha'u sei hato'o ba iha Komandante Operasaun Nasionál, atu nune'e bele haree hamutuk iha ne'ebá. Liuliu liga ho movimentu transporte. Transporte hotu, depois ne'e, depois mak ita sei iha briefing mak ita sei ko'alia. Batalladór hira mak akompaña? Motór, batalladór hira mak sei akompaña husi aeroportu tama to'o? Ohin ita-boot sira lee ne'e hatene hira mak iha ne'ebá. Ne'ebé batalladór husi PM ninian ohin kompletu iha terrenu, ne'ebé sira tuir kápsula ne'ebé mak iha. Ida-ne'e maka entrevista ne'ebé ami halo, Ajénsia Tatoli, jornalista sira halo ho Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, liga ho simulasaun ne'ebé ohin ekipa Pombu Mutin halo, relasiona ho preparasaun simu vizita Sua Santidade Papa Francisco nian, ne'ebé sei vizita Timor-Leste iha fulan oin. Ohin komandante ne'e mós dehan katak iha simulasaun faze dahuluk ka loron dahuluk nian ne'e la'o ho di'ak, maibé presiza hadi'a kestaun balu nune'e bele servisu ho di'ak liután hodi simu Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste. No tuir planu katak simulasaun ba loron 10 no loron 11 nian, ekipa Pombu Mutin sei hala'o tan iha tempu besik. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba entrevista ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.